Dhoilla bodhoilla mura ókkolottí, dhoilla bodhoilla endilla endilla mura, ze murar mazé niki insán no táa, háiwan táa de endilla zagar mazé onora fáradari gorór, Ruáingga koumor izzotoré basaibálla, Ruáingga koumor namoré basaibálla, Ruáingga koumor historire basaibálla, Ruáingga koumor zomin Arkanoré basaibálla, onora zendilla mehénnot gorór, zendilla mehénnot gorí, hoctho gorí óre onora eçé házir óiyo, añí beca beci onorar cúkuriya ada gorír. Añí yíano zani de, onora hoto dhoilla gorí óre hoctho gorór, kiyólla buli hoilé, añí zodi e murar mazé no tákitam, añí buzí no faittám onorar dukoré, onorar hocthoré. Allah subhanahu wa taala añáre zettór mazé onorar fúañti táiballa toufik diyé, Allah subhanahu wa taala añáre buzíballa, añáre zaniballa, añáre tokolif ín hondilla de hían ót faiballa Allah subhanahu wa taala añáre toufik diyé. Añí sobse foila onorar cúkuriya ada gorír, onora zendilla gorí óre nizor hókolla, nizor koumor hókolla, nizor dórmor hókolla, nizor zomin ziyán niki Borma zalim militari gobormente añárattí dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal gorí, torika ókkol istemal gorí, zulum ókkol istemal gorí óre, zulum ókkol gorí óre, añárattí añárar decóre leferar de ottór mazé, Ruáingga koumor nam duniyattí mithí zargói de ottór mazé, onora nizor gór bari eri di, maa baf eri di óre, hoctho tuliballa buli óre, Arkanor murar mazé aiyóre góillo gái, aiyóre zeto dhoilla hoctho ókkol tulor, añí onorar beca beci cúkuriya ada gorír. Yían onorattí zana raká foribó, mor báiyain. Zodi onora ze bahádurir sáte aiyóre, zendilla cújaator sáte aiyóre, Arkanor zominor mazé góli óre, nizor hókolla zodi larái no goródde óile, nizor dórmoré zodi basaiballa larái no goródde óile, yían honódin ói no fare. Baátti oinno zagattí aiyóre, oinno koum, oinno dórmowala, yáto oinno honó musolman ókkol añárar uore rahám gorí aiyóre, aiyóre, murar mazé, endilla dukkór murar mazé, endilla hocthor murar mazé aiyóre, táiyore, añárare añárar dec loi dibo de, añárare añárar hók loi dibo de, yían honódin ói no fare. Ótolla buli, añára fura Ruáingga koumottí, onorar dóilla bahádur báiyaindótti, aró zedún niki añár koumor decólla muhábbot raké de, Arkanor zominolla muhábbot raké de, endilla báiyain asé, ín bekkúnottí buzí rakón sa, añárattí hár hálotor mazé aiyóre, Arkanor zominor mazé aiyóre larái gorá foribó. Kiyólla buli óre larái gorá foribó hoilé, íte zodi hotá loi óre zodi óito, hotá loi óre zodi oinno koum ókkolor hók ókkol dito buli óre, aijja Borma fura Arkanor no, bolke fura Bormar mazé zedún niki ethenik koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé, hár uggúa koum dukkór mazé asé, hár uggúare hoctho de, duk de, de asé íte hók no diyóre. Yá baade añí onorare ar fura koumore yían zanaito sair. Añára Arkanor zominor mazé mehénnot gorídde, beca beci añára Ruáingga koumor báiyainde hoó de, Arkan Ruáingga Salvation Armyr ín sáñti ókkol asé, ítara dáibo goi. Arkan Ruáingga Salvation Armyr zibá niki Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, íba dáibo goi. Íba koumore bisibó, Arkan Ruáingga Salvation Armyr commander ókkole koumore bisibó, héndilla héndilla hotá ókkol hoó. Yían koumottí zani rakón sa, añárar wada, Abu Ammar Jununir wada, honó hálotor mazé Arkan Ruáingga Salvation Armyr uggúa zodi fard, uggúa bocor, uggúa zodi fua, zodi uggúa nojuwan commander, uggúa zodi añárar gurattí gura zodi commander baki táke óile, biiznillah, honó hálotor mazé Arkanor zomin yían eri di no zaiyum. Ahéri wokto fán añára larái goríyum añárar koumolla, biiznillah. Héndilla Abu Ammar Jununir aijja fitno añár wada, añár sáñti ókkol loiyóre, onora loiyóre óiti, añár fura koum, Ruáingga koum loiyóre añí wada gorídde. Abu Ammar Jununi murattí cóorot gil de no, cóorottí murat aiccé de, dukkóttí rahátot gil de no, rahátottí dukkót aiccé de, aramottí dukkót aiccé de. Ótolla fura koumottí zani rakón sa, Abu Ammar Jununi honó hálotor mazé Arkanor zomin, Ruáingga koumor zomin, Ruáingga koumor history félaiyóre, zomin yían félaiyóre, honó hálotor mazé biiznillah Arkan baáre no zaibó. Arkanor zominor mazé Abu Ammaror uggúa uggúa kúnor fúça foribó, biiznillah. Arkanor zomin yíanor mazé Abu Ammaror kobor óibo. Añí fura Ruáingga koum loiyóre wada gorídde, añí fura Ruáingga koum óiti, fura zedún niki añárare support goré, añárare yá support no goré, fura hár uggúa zon zon fura Ruáingga koumore wada didde. Biiznillah, Abu Ammar Jununi inti honó hálotor mazé no zaibó, bolke Abu Ammar Jununir kobor Arkanor zominor mazé óibo, yían añár wada onora loiyóre. Yá baade añí fura koumore yían aros goríyum, onora zendilla niki ektelaf raikkó, afosor ektelafore furai félo, lisaniyotor ektelaf, elakaiyotor ektelafore félai félo. Fosim kul, fuk kul, doón uttor, iín furai félo. Fura Arkanor cáppa cáppa, fura Arkanor kun kun Ruáingga koumor. Fura Arkanor ekkán ekkán hissá Ruáingga koumor. Zedún Arkani asé, Monduwala, Busidongwala Mondur, Mondur Busingwala, Aikkab Ruáingga Monduwalar, Mondu Aikkabwalar. Hár ekkán zagar manúcor, ar ekkán zagar, ador, dilor mazé nizor ekkán góror zendilla ador asé, endilla ador ówa foribó añára. Honó hálotor mazé añára ezzon ezzonoré lisaniyotor de, koumiyotor, elakaiyotor uore añára giyan goríyum. Ze ze farar asé, ítare ehteram goríyum. Har uggúa ekkán ekkán elakar muhábbot añárar dilor mazé táa foribó. Baade zaiyóre añára nizor hók faiyum de, nizor zominor hók faiyum de. Zodi añára ze cóoror, ze elakar manúic óiyi de, elaka yían loi muhábbot goijjí de óile, añára dec loi muhábbot no gorí. Hákiki muhábbot añárar dec loi no. Ótolla añí acá gorír, añárattú har ekzon zonottú fura Arkanor ekkán cáppa cáppa, ekkán ekkán kún kún loiyóre añárattú muhábbot ówa foribó. Yar baade añí añár fura Ruáingga koumoré yián hoitó sair, zendilla niki yar age bout báiyainde tonzim ókkol banaiyóre Arkanor zominor mazé mehénnot goijjé, tarár mehénnotoré Allah subhanahu wa taala kobul gorouk. Allah subhanahu wa taala zottór mazé ARSAre Arkanor zominor mazé hédmot goríbar toufik diyé. ARSAr sobse boro target, ekkán hadaf asé, micon asé Arkan Rohingya Salvation Armyr. Yián ki buli hoilé, yar age añí hoiyí, aijja fidine hoóir, añár báiyain, commander báiyain, onorá óiti fura Ruáingga koum, onoráttú gowá táa foribó. Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf óilde, noóile Arkan zominor mazé Ruáinggar hók, noóile cáhadotor mout. Imma cáhada, imma nusor. Honó hálotor mazé Arkanor zominor eri nodiyum añára. Yián añárar mirasi zomin, baf dadar zomin, házar házar bosór furan lóti añárar maa baf accíl de, añárar baf dada accíl de, híndilla zomin. Toi ótolla fura Ruáingga koumottú yián zani rakón za, Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf hoóde yián ki. Yar baade becá dhoilla manúic ókkol báiyain baár decór mazé asé, bout maincé hoitó saá de, Abu Ammar Jununi hoóde íba baár decótti aiccé, íbattú hoóde Ruáinggar muhábbot ki óibo? Báiyain, fura Ruáinggar koumoré hoóidde añí, añár fura Ruáingga koum zani raikkó, buzí raikkó. Abu Ammar hoóde íba honnúa? Abu Ammar, zettór mazé Abu Ammarottú húñc óiye, nizor zominoré sinné, Arkanor zomin hoóde yián bafor dinna zomin de fúinne, baf dadar zomin, mirasi zomin de fúinne Arkan. Hé wokto lóti Abu Ammaror dilor mazé hákiki muhábbot zibá asé Arkanolla, ze zomana lóti íbar dilor mazé accíl de índilla uggúa Abu Ammar íba. Abu Ammar ek bosór age, 2012 mazé, ya ek bosór age Arkanolla muhábbot óiye de índilla noó. Abu Ammar 1990 lóti Arkanor dhoilla bodhoilla tonzimor mazé hédmot gorédde beci maincé siné. Abu Ammare Arkanor zominolla keén keén goijjé, ki ki saiyé, ki ki báippe, ín bekkún zane. Sobse boro hotá, zani raká foribó de yián ki, Arkanor zominor, yáto nizor decór muhábbotor dabi gorón beci boro hotá noó. Arkanor zominor mazé óiyoré muhábbotor dabi gorón beci boro hotá noó. Arkanor zominor mazé feda óiyoré, baár decót zaiyóre zindigi gorón, baade Arkanot aái no faron, yián beci boro hotá. Arkanor zominor mazé no óiyoré, Allah subhanahu wa taala insán íbar dilor hákikotoré, ekhlasoré hoói fariyóre, insán íbaré keéngorí urai aníyoré, uggúa mozlum koumor hédmot loibálla erada goijjé, yián Allah subhanahu wa taalar erada mubarakot asé de, ar Allaye insánor kolbor malek de, muqallibal qulub de, ótolla Allah subhanahu wa taala zane de, ótolla buliyóre Allah subhanahu wa taala Abu Ammaroré Arkanor zominor mazé kaim daim raikké de. Ótolla añí fitine wada gorír, Abu Ammar aiccé de Arkanor zominor mazé Ruáingga koumoré besito noó, murar mazé koumoré bese de noó, koumoré besa fore de óile cóorot za foribó. Koumoré bese de óile bizines goríballa cóorot za foribó, dhoilla bodhoilla sikuwari goríballa cóorot za foribó. Murar mazé honó bizines nái, sikuwari nái, koumoré besi no fare. Ar yáro zani raká foribó fura koumot. Ruáingga koume Arkan Rohingya Salvation Armyre uggúa uggúa thiañ diyé, ya házar házar thiañ diyé, ek failóti zedún thiañ diyé, ín tamam ke tamam Baitul Malor mazé zoma óde, Abu Ammaror átor mazé thiañ zoma noó. Abu Ammar háli át, Abu Ammaror átor mazé kiccú no táke. Yiáno zani raká foribó. Alhamdulillah. Ótolla buli Abu Ammaror zomir saf, fura duniyar, fura koum, fura duniyai miliyóre Abu Ammaror honó zoror gorí no faribó. Kiyólla? Allah subhanahu wa taala zar fúañti asé, fura duniya miliyóre íbaré honó nuksan gorí no faribó de yián Abu Ammaror dilor mazé asé, Abu Ammare ín foijjé. Ótolla Abu Ammare honódin koumor loi híyanot no goré, Abu Ammare koumor fucá loi no kéla, Abu Ammaror fuain university ma no forer, Abu Ammar koumor fucá loiyóre zebbori no raké, bank balance no bana. Ótolla mor báiyain, añárar ekkán target, Abu Ammaror ekkán hadaf, yián ki buli hoilé, Arkanor zominor mazé aiyónor ekkán moksod, yián ki buli hoilé, uggúa mozlum koum, zibá niki házar házar bosór lóti accíl de zominor mazé, aijja 75 bosór lóti fiça hár, duk hár de, índilla uggúa koumor hédmot goríyoré, Allaré razi goríyoré, zomin yiánor mazé nizor kobororé banon, yián moksod fokot. Yar baade añí Ruáingga koumoré beci afsusor sáte ekkán hotá hoiyúm, ar añár commander báiyainde fúner, yián ki buli hoilé, din inor mazé añárar kiccú Ruáingga koumor Obuz bái en hoó, yáto wokti tororé obuz óiye hoó, yáto honókkan dilor mazé ocánti aiyóre goijjé buli hoó, ítara ziyán niki joint statement niyalaiyóre ARSAre fura duniyar muúntu beezzot goríballa kucíc goijjé gorér, terroristor sófor mani zaiballa kucíc goijjé gorér. Toi yián bicí dukkór hotá, yián bicí perecanir hotá. Kiyólla buli hoilé, ze báiyain joint statement niyalaiyé, hé báiyain ínottú báfi rakón accíl. Ahér iín hálla gorídde, bodnami háraibó de, zetarálla joint statement tulir, murár mazé hoctho tulédde, ítara hálla tulédde. Añára eçé murár mazé tákidde hálla, añára eçé forbací goríyum de noó báiyain, añára eçé zindigi goríyum de noó, añára eçé córkar banaiyum de noó, añára eçé govormentor mazé monsob ókkol, endilla honókkan renj ókkol loiyum de noó, bolke fura Ruáingga koumolla buliyóre añára eçé hédmot gorí. Yiánolla buliyóre onora ziyán niki joint statement niyalaiyó, yián sirif ARSAroré war goijjó de noó, hámla goijjó de óiye de noó, bolke fura Ruáingga koumoré hámla óiye. Yahá tak ke eçé onorá dó cámil asó. Arakan Rohingya Salvation Army beezzot ón, motlob óilde fura Ruáingga koum beezzot ón, fura Ruáingga koumor mazé onorá cámil asó, héçe bútore yáni onorá dó beezzot óiye de endilla. Kiyólla, Arakan Rohingya Salvation Army zibá mehénnot gorér, rait dine ek gorí félaiye, íba hálla gorédde, onorálla gorédde. Íba onorár tonzim, onorár daktor mastor sáb, onorár tonzim, moulovi sáb, Cékul Hadis sáb, awam báiyain bekkúnor tonzim. Toi onoráttu honó ocánti asé de óile, aññí barbar yar ageyó onoráre dawot dilam. Onoráttu ocánti asé de óile, híinoré boiyóre faham o tafhimor sáte islah gorí, sulh gorí, akhta ókkolóre, ya nombor de híinoré banaiyóre, ya buz no fadde híinoré buz fafán goríyoré, híinoré hamoré age boçá foré de. Yián hí behétor buzí aññí. Lakin onorá zibá niki torika ektiyar goijjó, híba bála torika noó. Kiyólla buli hoilé, onorá íba gorónor zoriya Arakan Rohingya Salvation Armyr only ítarar honó golot óibo de noó, yar age ziín hoiyí, fura koum thiañ bodnami óibo de. Yián onoráttu buzá foribó. Ar éçe bútore endilla munozzomat, organize asé de, ziínoré niki kessú hás báiyain de, ítararé dómkaiyóre, ya dhoilla bodhoilla bíraiyóre, hítararé yó join goijjé. Tarár dile no sáde yó asé, tará añárar foóre hémayot goijjíl de asé. Aññí tarár bicí bicí cúkuriya ada gorír. Toi tolla aññí fitno onoráre aros gorír de, onorá yiánor mazé nozor sáni goríba, íba noó, firi zaibó de íba noó, íba dáibo de íba noó, íba dhoraibó de íba noó, íba fissá zaibó de íba noó, íba Ruáingga koumolla de nizor dórmolla buliyóre, Arkanor zominor mazé Arkanor hók zetúdin no fa, hétudin bar larái goríbo de íba. Héen óiye de óile onorá cáyed golot báfor mazé asó. Tolla yián bicí behétor óibo de. Onorá islah gorí félo, íba cúndor noó, bolke miliyóre mulakat no óileyó, direct indirect honór dóilla giya goríyoré, endilla ekkán rasta ektiyar goró de, Ruáingga koumor zibá onorá hédmot gorór, híba mili zuliyóre goillé bicí behétor óibo. Onorá zibá rasta ektiyar goijjó, terrorist banaibálla, honódin terrorist banai no faribá. Kiyólla buli hoilé, onorá yián buzí lo. Zibá niki Allah subhanahu wa taala asé, aññí Robbe Zul Jalalor kosom háiyore hoóidde, zibár kobzar mazé niki háñt o asman, bila amud, bidun sutun, honókkan kúthi sára, honíkkar córakotdari sára, zibáye niki tíya gorái raikké, Allah jalla jalaluhu, íbar zator kosom háiyore hoóidde. Onorá zodi aró 20 wa 50 wa zodi tonzim zodi organize milaiyó de óileyó dó, Arakan Rohingya Salvation Armyr nuksan gorí no faribá. Kiyólla? Aññí onoráre asán torika cíkai di, otolla no faribá de. Onoráre zibá niki feda goijjé Hálik, híba yó Allah subhanahu wa taala. Añáráre zibá Hálik feda goijjé, íba yó Allah subhanahu wa taala. Onorá añáráre zerar átor mazé zaiyóre terroristor sófor mazé dhalibálla zaiyóre kucíc gorór, hítarar Hálik ó Allah subhanahu wa taala. Toi bekkúnor Hálik Allah subhanahu wa taala óiye de óile, híbare ze bírai faijjé, íte kamiyab. Toi híbare ze fúañijja banai faijjé, híte kamiyab. Íte ze hárba istemal goríbo, yián óibo de. Otolla buliyóre, tuáñráre aññí ekkán mocuwara di de yián, tuáñráttu zodi ARSAre furaito mone hoó de óile, asán nuskha, asán ocút zibá asé, tuáñra Allah loi dosti gorí félo. Allah loi fúañijja gorí faijjó de óile, ARSA 1 minitor mazé furai giyói. Tolla aññí yián bicí behétor buzír. Añára ezzone ezzone maf gorí di. Aññí Allaré gowá banaiyóre, Ruáingga koumoré gowá banaiyóre hoóidde, añáttu onorálla dilor mazé kessú nái. Aññí onoráre maf gorí félai, añáre zedúne gail dór, aññí tamam bekkúnoré maf gorí di. Yián endilla háli zominor mazé, Arkanor zominottú, aññí fura Ruáingga koumoré yián añár torfóttu pegam didde, ze báiyain de niki añáre gail dór, aññí yar age zedúne gail diyé, bekkúnoré maf gorí di, ya zine gail dór, bekkúnoré aññí dilor sáte maf gorí di. Kiyólla buliyóre hoilé, Allah subhanahu wa taala formadde, tui Allaré maf sódde óile, tuiyó maf gorá cík, tuiyó maf gorí di féla. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Maf gorí do, dorguzor gorí do, yián Allah taalar sifot, Allah taala bicí. Toi Allah hoódde, tui zodi maf sódde óile Allattú, tuiyó maf gorí do, ina fon jak. Tolla buli aññí onoráre bekkúnore añí añár dilor sáte maf gorí di félai. Yar baade añára gail kiyólla no di hoilé, añára gail no di kiyólla buli hoilé, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé ziba niki Allah subhanahu wa taalar organization asé, Allah subhanahu wa taalar organize ziba asé, héçe kessú hodún córot asé, hokkán córot asé, héçe bútore ekkán córot asé de Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, "Wala yakhafuna lawmata la'im", ítara hóde honódin hóde gail no de hóde, ítara dóilla boidda laan taan fúniyóre fúni fela de, lekin gail no de. Tóile Allah subhanahu wa taala de Kuranor mazé cúrur mazé ayat tilawat goijjé, "Fala tuti'il kafirina wal munafiqina wada' azahum wa tawakkal ala Allah." Allah taalar ítara kafer ókkolor etaat no goittó hoiyé, munafikor etaat no goittó hoiyé, ar ítarar iza dari zoriya, ítarar toklif zoriya, toklif zoriya, wada' azahum, ítara honó porwa no gore hóde, ítara Allar jamaat asé, ítara hóde, toklif de hóde, ze izara sari zoriya honódin ítara hóde perecan no, ítara kiyólla tawakkal ala Allah, ítara bicác Allar uore, ítara wokil uggwáre banai diba, ítarar wokil uggwá, zibare niki ar kafi banai félaiye, kafi ítarar laiba Allah, Allah uggwá, Allah subhanahu wa taala, wa kafa billahi wakila, uggwá wokil ítarar lai. Toi añárar wokil óilde íba Allah subhanahu wa taala. Ótolla añára perecan no, añí tamam báiyaindóre dilor sáte maf. Yar baade añí ó báiyaindór beca beci cúkuriya ada gorir, fura Rohingya koumor, maa boinaindór, juwan fuaindór, studentor, mastor sáb ókkolor, daktor sáb ókkolor, dóilla bodóilla decór mazé fonná foredde, bizines goredde maincór, zetará niki din inor mazé kessú obuz báiyainde añárar hélaf dóilla bodóilla, ítara plan planning ókkol solaiyé de ottór mazé, onora borpur ítarar mukálifotor mazé hissá loiyó, fura nizor Rohingyar asoliyotor, Rohingyar hókor ada goijjó, social mediar mazé óiti, zaga zaga onora nizor hemayotore, nizor ezahare héyalore, nizor hubbul wotonire zahir goríyore, ítarare rod goijjó, ítarare, ítarar ziyán niki, ítarar rait asé, ítara ziyán niki duniyar muúntu Rohingya koumolla, Arkan Rohingya Salvation Armyr hélaf giya goijjé, yíanor mukálifotor mazé onora tíyaiyó, añí onorar dilor sáte, tehi dilor sáte, fura Rohingya koumor cúkuriya ada gorir. Yar baade, añí ARSAr indala kessú maincór óriyo beci perecan, kessú ARSAr kessú indala manúic asé de, zetarár zoriya ar kessú ARSA zin niki asé, hín perecan ói zagói. Kessú ARSA, ARSAr báiyain indala de, zetará niki ARSAre kini loiye fán gore. Arkan Rohingya Salvation Armyr fura sób zimmadar boni zagói, mirasor mazé faiye fán gore. Ar zonore manúicor dóilla no gone, ar uggwá insanor insanor dóilla no gore. No báiyain, Arkan Rohingya Salvation Army fura Rohingya koumor zon zonor. Arkan Rohingya Salvation Army íba honikka no. Yahá tak ki Abu Ammar odde no. Abu Ammar ze mirasot ainné de no. Abu Ammar uggwá hádim. Abu Ammar uggwá hidmot goittó aiccé de. Ekkán hidmot goríyore Allar razi goittó aiccé de. Abu Ammar tonzim odde no. Abu Ammar odde mirasot faiyé de no. Ótolla honikkattú hók yián nai de. Ar zonore óre hotá hoiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr dabidar bonibálla. Ótolla onora muamala hásana goríba, ezzot ezzot loiyóre uslub hásana goríba, sayya muamala no goríba. Yar baade ahér mazé añí añár hotá, e hotá loi fúrai diyum. Kemor mazé ehón ze hálot soler, kemor zedún niki añár báiyain asó, zedún 10-12 lak manúic asó, fura Rohingya koumore, báiyain onora buzíbálla kucíc goró, onora hijrot goijjó de, hijrotore mokbul bano. Arkanor zominor hók loibálla báfa sinta goró. Zetará niki añárar ducmon, Borma zalim goborment, dóilla bodóilla hárba ókkol istemal goríbo, yar age hoilam, ódode gorér, goríyore ódode ki goríbo hoilé, añárare añárar lagai di fúraibo, ki honó októr mazé zonore zonore, ar honó októr mazé ítare, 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 ítare. Ótolla buli, añára tiyan zani raká foribó, keéngorí óre añára Borma zalim military gobormentor in dóilla bodóilla torika ókkol ektiyar gorí de inottú basiyum. Tótolla añárattú bicí sokóre hanore kúla raká foribó, ettefak kaim raká foribó, zulum no gorá foribó. Dóilla bodóilla zin niki Bormaye ejent ókkol dháli raikké, hítarar giyattú basíbar kucíc gorá foribó. Toi añí añár e hotá loiyóre eddúr mazé fúrai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.